Halo guys, welcome back my channel. Selamat datang di channelnya aku, yaitu Fania ya guys. Jadi kali ini tuh aku mau kasih tutor cara mengganti foto profil YouTube ya. Pertama, kalian harus ke album atau foto dulu. Kalian cari foto yang kalian inginkan ya. Terserah kalian mau foto apa, tapi aku mau foto yang Sakura School Simulator aja. Jadi kita langsung ke YouTube. Ya guys. Nah, ini aku udah ke YouTube. Pertama, kalau kalian mau tahu cara Aduh guys, bentar guys, kita ke YouTube dulu ya. Kita ke YouTube. Lalu kita pencet ini channel foto kita ini ya, foto kita ini yang bulat ini. Nah, kita pencet channel Anda. Jangan lupa di-subscribe ya guys. Channelnya aku, please subscribe channel aku. Jika kalian unsub aku, maka aku akan off ya guys. Dan ini orang yang udah aku sub ya guys, please subscribe aku mohon. Tapi kalau kalian nggak mau juga nggak apa-apa. Jadi ini tuh tentang aku, bagi yang mau nanya tentang aku di sini ya. Nah, ini dia tentang aku. Lalu kalian ke channel kalian yang ini, kalian pencet ini tanda ini nih, tanda apaan ya, aku lupa namanya guys. Nah, jadi kita pencet ini sampai ada baca setelan channel. Lalu kalian pencet yang foto ini, yang fotonya ini kalian pencet ini ya. Nih, sampai dianya ada baca di sini. Kalian pencet yang pilih dari foto Anda. Nah, kalian pencet itu. Lalu kalian cari foto apa yang kalian mau. Sorry guys, jadi ini tuh ada foto aku dan foto adik aku ya guys. Aku maunya fotoku yang satu ini loh guys. Ini dia foto yang aku mau. Udah guys, sorry, itu tadi bukan foto yang aku mau ya. Tapi foto yang aku mau ini guys. Nah, ini foto yang aku mau. Jadi kalian tinggal pencet aja ininya itu. Kalian pencet aja ini. Kalian pencet yang bacaan simpan ini. Kalian pencet. Nah, lalu nanti di sini kalian tunggu ya sampai dianya. Nah, ini sampai dia ada baca foto profil sudah diperbarui. Sampai dia udah kayak gini. Nah, please di subscribe guys. Aku mikir terus loh, apakah subscribe aku nambah naik, tapi malah nambah turun. Aku sedih banget. Jadi please di subscribe ya guys. Nah, jadi di sini itu apa? Di sini itu tadi udah tahu ya caranya itu. Jadi nanti kalian tinggal tunggu aja kayak gini. Nah, oke, segitu aja dulu dari aku ya. Jadi bagi kalian yang nggak punya yang kayak ginian, bagi yang channelnya nggak punya kayak foto ginian, kalian mudah kok. Kalian tinggal ke Play Store atau ke Game Center ya. Nggak usah deh ke Play Store aja. Kalian ke YouTube. Nah, ini YouTube. Nah, nanti kalian tinggal update ya. Kalian update, lalu nanti kalian tunggu aja. Kalian update. Ini gak usah update ya. Yang satu ini gak usah update. Kalian update aja dulu YouTube yang kedua itu. Lalu nanti kalian akan dapat yang kayak ginian. Ya guys.
Lalu nanti yang perubahannya itu akan kayak gini loh. Perubahannya itu kayak ginian. Itu kalian akan mendapatkan, dan lalu nanti kalian akan mendapatkan perubahannya di subscription ini nanti akan ada di sini. Jadi begitulah ya guys. Oke, segitu aja dulu deh. Bye bye semua. Dan juga ingat ya guys, ini tuh suaraku yang versi Fanny Meme dan mukanya suaraku yang versi Tomboy. Dan ingat, ini tuh suaraku yang versi lain gitu.